Good morning, guys. Welcome back to the YouTube channel of cameras. Kula mmene tinalonjezera kuti tiwonesa video panopa ndithu yokamba zokhuza ndi Dr. Namadingo kuti amene ndithu ngalu ndithu amene nchitsiro kwambiri. Imene ito ndi chiyankhulo china chimene timapereka kwa munthu amene tikumunyadira komanso tikumupopa. Mase with the gala say sinukuzonga ngati akulu language imene amayidziwa koma nachi amata afe ndi ndikhulupira kuti iniyo ndine timamvana. Mase chinchitsiro ase chakopola masapo ase chini chigalo ase, right? Ndi yankho chimene timafuna kumpopa wina yake maso kumunyadira timatha kupasa yomwe galo iwe usampase nimpasa galo ema amene aneti kuti Namadingo nchitsiro kwambiri amoja ni galo mumunyadiraru timvana vene baba. Komano guys, pazimene chitika kwa Namadingo ndikufuna tikambe zokwana zitatu. Ngati kukakhale kuonjeza chikhala cha number 4 koma sichifika 5 yayi ndi mudeke tifati yangana vene kufa izizizi taganizani 18 September 2022 then 20 September 18 September no this is October. Okay, 18 September 2022 panatuluka news yonena kuti Namadingo wabandalama. Namadingo where is money? Where is 15 million ya donation ya chipatala cha cancer? Chifo news inali ya negative inali pa front page mu September 2022. Point yambire kale imeneyo yayi wabandalama ameneyo anasankhisa ndrama zora mange chipatala cha cancer makuti ndrama isikuoneka makuti Namadingo ndenyi kose kuyitunga picture yake news kuyitunga picture yake imene iye anakhala pa ankasonkhesa ndrama ya chilubino anakhala pa mwala pena pake ku Blantyre and kuyita kuyikomeza mkuika unepo basi atava maglasi yake basi yeyo Namadingo yo aoneke ngati kape amalawi ifetu ndi vuto lalikulu mavuto ina ndikuza mavuto natsala awiri ndikufotokoza nisifana kama vuto lamba ndi limene lili why. Okay, nde dzulo pa 19 right, dzulo pa 19 just exactly 3 years 3 years exactly Namadingo arusa video yoonetsa kuti iye wamanga skulu ndi maofesi omwe kuwataka komwe kukumachinga. Why zinthu ngati zimene sinazione pa front page? Why anthu nkhani imene sakuyikokakoka? Why timangokoka zinthu za negative zokhazoka za negative basi kuzikokakoka basi koma zinazi zabwino zoti munthu timati mulimbikitse. Why wasazikokakoka? Ngati munanena kuti Namadingo anaba 15 million nkuyika pa front page iso ikani pa front page at least. And I was busy checking that pange check ya kuti kuti ndimuna ndiona ku pa front page kuti Namadingo wamanga school whatever. No, right? Vuto loyamba ndi limene lili amalife timakonda zinthu za negative, zinthu zimene zili zoti zooneka zoti za negative basi simzokanchiwa tena kuti yani kaya koma za positive zabwino zotukulana ayi zimenezo amalife ndi tumese timapanga nawo. So this video is just dedicated to Namadingo the pangolin. Point number nimene. Point number 2, tibwerere ku 15 million tikona nako kuti 15 million zinakhala banje. Point number 2 ndi imene yoyo Namadingo ananena kuti anazabwa kuzankha mu video yake kuzankha news imene kumaso mphekesala zimene zikuti ayiwe ndi wakubawa 50 million yebo kuti anabwa kuzankha kuona kuti anazabereka chifukwa chimene chocho chimene chiwapangitsa kuti ma project ambiri asamaende. Remember project ya wataka 3 months yokha basi 3 months just 3 months pa zatheka. Namadingo ana yankha mu video yake. I don't want to post it kumano I know you guys you trust me and you can go check go page kwake. I think but it was 2022 anayankha kuona kuti ine nditafika nakumandi wamkulu wapo chipatalapo ndikumuwuza kuti akulu ndine ndrama ndikufuna timange chipatala
right? Timange chiblogo chibuilding cha ana cancer chimene chichi pamalopo wankulu amene yokumene kuchipa ana nakuti aye ukuna amasei ndipase ndalama zotimanga namadingo mgalo kwambia ana nakuzira ine sindinga kupasa ndalama ndifana I want to be part of it ndifana ndikhale mmene momwe ine ndizipanga nawo limodzi zinthuzi anamazo chizingatheke namadingo amafazi kuti ndalama chayione kuti apa sementi 2 million apereke simenti wana mwakuti apereke mpaka ndalama yoseja malisito wose mpaka aone ndalama jadani yagwira ntchito fa amasonkheza ndalama ndi yeyo ngati ndalama isigwira ntchito right ngati zisokonekere ndikuti anthu azanga maso na madingo nena madingo anali he's very responsible man. This guy just proved to us kuti yayi guys inetu simene amanena munyuzi moja yayi koma mpaka wankulu chipatana muza kuti alipa anafika po shauta kwambiri kushauta kalipira kwambiri kumukalipira kufuna munaso kumenyasa kumene na madingocha zimene zamayankhula eka ngani yake afuna ndalamazo ndalama thumba ndalama amazifuna guys mpaka namuza kuti hayi pachipatala pano hayi ndalama zopita nazo kwina imagine chisecho atolemo basi incident yoyamba ndimene number 2 chifukwa number 2 chimene chikuti akwakolo silimatukuka anthu ofe nkhani yake chifukwa chofuna kuba ndalama basi kungofuna kuba ndalama chifukwa namadingo muna anakamusiya kuti apange zimene wapanga apazi 3 months the guy just proved to us 3 months zosizatheka anakamusiya kuti apange zimene wapanga apazi zinakatheka bwinobwino. You understand hayi ndithu mpakana chipsana namange ndithu chifukwa cha jira lena wake wina wake jira kuti bwana kumene koko basi jira lake limene. Reason number 2 imene point number 2 imene ufata yangane mtani mmene munkhani imene iyi chifukwa number 3 point number 3 tiyangane kuti namadingo anakapezeka bwanji kuwataka. Remember kuti yeyo amafuna akonze ma ambulance kujani uku kumangochi kuchipatala iyayi kumene kuchako iyayi makuti zambiri koma anthu zoyanko kumpasa ma conditions utele ubwereso udokumente utele zambiri zopanda ntchito namadingo anango kuti you know what ndalama zinizanga ndupita kwina kusiya zawo kwasiya zimambulance zawozo iye nkupita kuti kuwataka ndikumena akukonza sikulu imene. Now you see pale mbona bwino mapoints atatu amene wawo na amene mafale gawane kuti guys namadingo alandile malo wake adakali moyo namadingo alandile ulemu wake adakali moyo namadingo ndi pangolini tiwena ndithu timu support mawoka amapanga encouragement mawoka sometimes amapanga so discouragement. Remember pa nthawi inake namadingo mpaka na ananyanyala anazalemba kuti ndakakulu kwathu kumwe like people hate me, you understand kuno kwauda moyo sometimes anthu we go through a lot anthu namne namadingo apita ku Zambia yema kuti remember that time it's because mwina iniyo matha kuvesa muno wake munthu amene ali ndi ma project angapo munthu amene ali ndi kufuna kupanga zina zake kwa anthu akapita mu office imwe you guys do not know what they face. Simadza kuti mu office amakumana nzolani munthu iwe ukufuna upange zachifundo right ufuna upange zachifundo koma amwene koma kukupasa chipinjo koma amwene kukupanga nkhwidzi umphawi nsanje and amapanga zimene zimabige tendi si anthu asauka koma mabige ama office anthu ajira anthu ankhwidzi anthu ansanje kwambiri amwene saini line hapa tufati bangeza amwene osasaina amwene afuna ndalama aje nawo awone kuti ndalama zingati ngachinga pindulie
ngati ingapindulira anthu kama ngati ingapindulira iweyo sabanga nawo zimenezo. Point yomalizira amene ndikufuna pange ndinene pano. Point yomalizira, amalawi alipo ambiri amene amafuna kupanga zinthu kuthandiza financially chani, alipo amalawi ambiri amene amafuna kuthandiza amalawi. Example, mu video ya Namadingo anakamba kuti ife tili nkati momanga pano zabaya munthu kuzangopereka 15 million, ena 10 million, ena ochokera kunja 26 million. Why? Anthu anakuti mwene muphatikize ndramayo mumangeso zakuti mumangeza kuti muzakuti. Why? Chifukwa chani? Pamene pali zinthu ziwiri yang'ana. Choyambirira anthu amaperekawa sikuti alipo okhawa, alipo anthu ambiri. Komanso nthawi yonse samapereka bwanji. Chifukwa sakhulupirira malinga ndi mizi machitika timachitira. Kuti ampase munthu ndalama apange zinthu zichazo adya ndalama za aba. Koma nazozo tina Namadingoyo. Namadingo mfana uyu ni mfana wapo kwambiri. Mfana uyu alongosola zinthu. JB anayankhula kale kuti Namadingo ni mfana wapo kwambiri. Akuti Namadingo zinthu azilongosola. Munthu umapereka chopereka. Munthu umakhala ndi mtima umapereka mwandidi ukaniza kuti ndalama iyi ikagwira ntchito. Anthu amene anapanga fund amene anapereka kwa ndalama ija panopa kamwana school ijayo panopa wataka azoti mayi zonati. Number 2, munthu wake Namadingo uyu. Ndalama ija kuyitenga ndi kuganiza nkugwisa ntchito. Ndi zimene zimafunika accountability and transparency. Pazikhala transparency kuti ndalama kuti nagwisa ntchito makuti. Koma kumalawi tikangona ndalama timaganiza bzo kubabasa. Andikatangale kuba ndalama kuchosa ndalama zoti sindagwire thukuta ina mkhangati mwaka chizolowezi. Kupanda kuba ndi kuti basi the life is kuenda kuno popo. Kuti mungu tenga ndalama izi kuika project sizimatheka yayi. Namadingo Namadingo has just proved to us. Watoonetsa guys kuti ndizotheka zinthu zini 3 months kaka project yatheka. Awapereka ndalama kuti ndapangira zakuti ndalama zakuti ma project aboma amachedwa pati nkhani zake zimakhazi menzi kuchipatalako kakuti wina wake wamkulu akufuna kuti ndalama zondipatse ndi Namadingo ngalu amati ndipanga ndekha ukoti kuwataka nali yekhatu pa chichoso msolo anakamusiya kuplanta chipata chinakatheka chimene chacho zimambula sakumangoji anakatheka amene achawo. Namadingo simfana ukayikisa yayi. Why? Ali ndi zake ka. Komanso apart from kukhala ndi zake aiso ndi mtima oti like aina accountability guys bwana uchi. Amene ujayo anandile malo wake ndithu adakali moyo. Bas. Tiphunzire zimene zizi. Tidziwe poso zimene zizi. Manyuzi tamayikani zingati nkhani ngati zimene somangoika za negative zokhazo kuti basi Namadingo wapo 15 million. Why is 15 million? Guys, thank you so much, Malawian Cameras. Naonso adali okondwera zaidi. Sona ndikuyangana ndisiku ndikuchito mogera pa size kubizidala. Isi